أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنة وقاضي الحاجات. قال الحبيب عثمان بتوي رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Hayyun artinya yang hidup. Maka mustahil Allah itu yang mati. Dalilnya yaitu sama dengan dalil sifat hayat. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Artinya serahkan olehmu akan dirimu kepada Tuhan yang hidup yang tiada mati. Jadi sudah semalam bahwa kita wajib meyakini bahwa Allah itu bersifat hayat, hidup. Maka tanda Allah bersifat hayat itu adalah alam semesta. Karena alam semesta, langit, bumi, dan apapun yang diantara keduanya itu kelihatan oleh mata. Kalau kita melihat. Dan yang kita lihat itu seluruhnya alam semesta ini ada di situ perubahan. Berubah-ubah di kita. Kadang kelihatan bercungul, kadang tenggelam, kadang bergerak, kadang berdiam. Maka seluruhnya itu menjadi tanda bahwa Allah bersifat hayat. Datang di mana kita memutuskan bahwa Allah bersifat hayat? Coba kita undur dulu. Seandainya alam semesta ini kada hendak Allah menjadikan, maka kada ada kelihatan. Cuma karena Allah hendak menjadikan, kan makhluk alam semesta ini, setiap makhluk asalnya kada ada. Asalnya kada ada, bila kada ada berarti kada ada. Kalau kita melihat memang kada ada. Cuma karena ada berarti dijadikan. Asalnya kada ada. Nah, kalau Allah kada hendak menjadikan, mustahil ada. Nah, kenapa kelihatan ada? Karena Allah hendak menjadikan. Apabila Allah hendak juga menjadikan atau dengan iradatnya hendak, tapi kada sanggup, kada kawa juga menggawi. Banyak orang yang hendak cuma kada kawa, kada tergawi. Berarti adanya alam semesta bukan hanya kehendak Tuhan, tetapi kudrat Tuhan pun di situ ada. Nah, ada iradat Allah hendak, ada kudrat Allah kawa, tapi kada ada ilmunya. Maulah untuk hendak ai, kawa ai, adun tapi kada bisa, tak jadi limping ujung-ujungnya. Nah, jadi ada ilmunya. Maka alam semesta yang bagus indah dipandang ini menandakan bahwa Allah Ta'ala bersifat ilmu, bukan hanya kudrat, bukan hanya iradat, tapi bersifat ilmu. Maka alam semesta yang kita lihat menunjuk akan kudratnya Allah, iradatnya Allah, ilmunya Allah. Nah, sekarang mun kita mau berpikir, mun orang tuh bakal hendak terus masih kawa terus masih ada terus ilmunya, buktinya alam semesta, berarti logikanya orang itu hidup. Nah, maka satu aja pemahaman kita bila melihat alam semesta ini, bahwa alam semesta ada dan tiadanya, bergerak dan diamnya menjadi dalil bagi Allah yang bersifat hayat. Nah, jadi melihat matahari bercungul, hidup baik orangnya aja kita. Melihat daun bergerak, hidup baik orangnya. Nah, itu pemahaman Allah bersifat hayat. Tinggal kita aja lagi bila kita memandang langit cuma langit, memandang bumi, memandang gunung cuma bumi dan gunung, memandang kawan yang duduk di higa cuma kawan. Nah, berarti kita kada sampai ke makna apa yang kita lihat. Tapi kalau kita melihat tadi langsung kita jadikan dalil bahwa Allah bersifat hayat, berarti sampai kepada makna yang dilihat. Maka patut bagi mukmin mu'taqid, patut bagi mukmin, artinya percaya sudah bahwa Allah bersifat hayat. Mu'taqid etikatnya nang kaya itu sudah percaya dan beretikat karena paham dulu. Ya kalau kada masuk akal mun Allah tuh kada ada. Nah, mun kada bersifat hayat kada masuk akal. Nah, sekarang masuk sudah akal kita, ternyata Allah itu sudah kita imani, kita yakini, beretikat bahwa sidin bersifat hayat, hidup, orangnya itu hidup. Maka adabnya ini bahwa keyakinan kita sidin bersifat hidup, adatnya
bahwa senantiasa banyak tawakalnya kepada Allah Ta'ala. Kita disuruh senantiasa. Bila senantiasa itu berarti terus-terusan bertawakal kepada Allah. Maksudnya yakni serahkan dirinya. Maksudnya dirinya ini dirimu kepada Allah Ta'ala di dalam segala hal ihwalnya juga adanya. Segala hal ihwal. Berduduk, bertawakal lawan Tuhan. Berdiri, bertawakal lawan Tuhan. Berjalan, bertawakal lawan Tuhan. Guring, bertawakal lawan Tuhan. Dalam wisi, seluruhnya. Nah maka sebenarnya secara kalau memandang dari sisi kita kada sanggup kayak itu. Yang bertawakal terus lawan Tuhan. Dari pandang dari sisi kitanya, karena kita ini la haula wala quwata. Kada kawa bertawakal lawan Tuhan. Maka ujar ulama tauhid, amun kita hendak mengamalkan nangka ini senantiasa kita berserah kepada Allah. Nah, kita pahami dulu apa garang maksud bertawakal itu. Pertama itu dulu. Tahapan pertama supaya kita jangan salah persepsi tentang tawakal. Arti tawakal ini kita bahasa Banjarnya aja sudah minta pimpinakan Tuhan 24 jam. Tawakalnya minta setilkan Tuhan. Kita kan bisa menyetil diri kita. Ujar Sayyidina Ali, ya Allah, jangan sampai engkau serahkan pengaturan hidup ulun kepada diri ulun walaupun sekejap mata. Nah, artinya tawakal itu senantiasa minta supaya Allah yang membimbing kita mulai bangun guring sampai guring dalam gerak dan diam kita. Allah yang membimbing. Maka bila Allah yang membimbing kita, berarti kita bujur-bujur la haula narnya dalam bimbingan Allah, dalam pengaturan Allah. Maka mau sudah kayak itu susunan kitanya dalam bimbingan Allah, berarti kita apapun yang kita terima kena seluruhnya anugerah. Karena dalam rumusan sidin bang, dan kita sudah berserah kepada sidin, maka yang kita terima itu anugerah berarti. Tapi kalau kita yang bisa mengatur hidup kita, model kayak ujar orang Banjar itu bercakah-cakah, kayak kita seorang aku. Nah, maka apapun yang terjadi lawan diri kita itu bisa lanjuran Tuhan atau yang disebut istidrat darinya. Jadi yang dikehendaki ini kita selalu mendapat anugerah. Yang dalam Al-Quran hadza min fadli Rabbi. Ini adalah anugerah Tuhanku. Nah, satu sudah paham kita arti tawakal. Minta bimbingakan Allah. Minta aturakan Allah. Maka seandainya kita ucap ya Allah, ulun bertawakal lawan pian. Maksudnya ya Allah pimpin akan ulun dalam 24 jam ini seterusnya dalam setiap hal ihwal ulun. Nah, lalu amun kita hendak mimpinakan Tuhan, minta pimpinakan Tuhan, itu ada syarat sebenarnya. Kadang-kadang kita berucap ini aja. Ya Allah, bimbingakan ulun. Tapi kita kadang memenuhi prosedurnya, ada berkas-berkasnya ya kalau kita masuk ke sekolahan tuh. Kita tuh masuk ke sekolahan madrasah. Ada usah isi impi sanawi lu madrasah SD aja dulu. Mun kita hendak dibimbing orang, kepala sekolahnya, dewan gurunya membimbing lawan anak kita ini. Nah, kita tuh harus memenuhi syarat persyaratan dulu. Ada administrasinya dulu masuk ke situ. Bujur kada kita sudah jadi murid siswa madrasah situ. Mun sudah dasar jadi murid siswa madrasah situ, maka jadi tanggungan bebannya nih toh. Jadi jaminan bebannya nih toh. Jadi pengaturan beban guru yang ada di situ. Nah, sama kita lawan Allah Ta'ala. Bertawakal lawan Tuhan, berserah diri lawan Tuhan. Syarat prasyaratnya kada dipenuhi, belumlah kita masuk wilayah penjaminan Allah. Nah, maka ada 3 nih wajib hafal barang dulu ya kalau, dan mudah-mudahan kalau kita mengamalkan supaya kita di dalam pimpinan Allah Ta'ala, dalam bimbingan Allah Ta'ala. Pertama dulu, menghendak Allah Ta'ala membimbing kita. Syarat pertama at-taubat. Jadi menghendak dibimbing Tuhan 24 jam seterusnya sampai ke mati. Ya kayak ibarat kita tuh mulai dalam kubur gin, ya Allah Ta'ala harus ditakunin itu tuh orang dalam bimbinganku ya Tuhan. Nah, kayak itu modelnya. Dalam bimbingan Tuhan darahnya, orang parak presiden ya, nyaman Nah, jadi pertama bertaubat. Arti bertaubat ini, hakikat bertaubat menyesali kesalahan yang bahari-bahari dan yang wayah ini. Menyesali. Bila kita ada rasa menyesal, sudah masuk taubat tuh.
Itu dasar taubat. Bila sudah kita menyesali, biasanya berpikir hendak ada menggawi lagi. Kan gitu, mun kada menyesali, bisa aja berpikir masih hendak menggawi. Menyesali aja kita. Jadi seandainya pian bahari jadi priman misal nih. Nah, bini orang, bini seorang, harta seorang misal. Nah, wah ini sudah taubat. Nah, maka setiap kejadian yang bahari-bahari itu pian sesali. Amun kita kada menyesali kejadian yang bahari-bahari pernah menempelin orang, pernah mengibit bini, burik bini orang, misal. Nah, kada kita menyesali, dihukumi kita belum bertaubat, walaupun wah ini pian tasbih 10 buting dikalungakan sudah. Di masjid harus pian misalnya bertasbih harus wah ini nih. Tapi yang 5 tahun 10 tahun yang lalu tuh kada pernah disesali, belum dianggap bertaubat kita. Nah, maka bila duduk kita di palatar bagus saya memikirkan yang dosa yang bahari itu nah tunggal bagian aku bahari ini sesali giliran banyu mata tuh asal bujur-bujur menyesali. Ada yang gak tertawa lain tuh amun gak tertawa ada menyesalinya. Yang bahari aku suah yang ini menangis. Nah, itu yang disebut tangisan yang bapahala narannya. Amun kita kada ingat bang, nah pandir secara kada garis besar, ya Allah ulun bahari banyak dosa, ulun sesali dosa ulun barataan itu nah. Mun satu-satu ulun kada ingat lagi Tuhan ai. Sabarataan ai ulun sesali. Nah kayak itu Yang penting ada menyesali kisah bahari. Waktu SMP 3 tahun, waktu SMA 3 tahun, waktu kuliah 5 tahun. Misal yang kita kada ingat. Nah, membujurakan taubat. Apabila taubat kita lawan Allah Ta'ala itu nyaman, ingat kita menyesal, berniat kada hendak lagi menggawi, diterima Tuhan taubat kita. Kecuali urusan sembahyang 5 waktu. Dan yang wajib kita mengqada. Nah, itu diingatkan itu. Yang 5 waktu, yang bahari-bahari wajib kita mengqada. Ada tata caranya sudah rejak ulun menjelaskan sudah itu. Nah, dan kecuali kita kalau urusannya lawan orang. Jadi 4. Pertama kita menyesali. Berniat kada maulangi itu otomatis timbul kena. Ampih manggawi itu otomatis juga timbul gara-gara kita menyesali. 3 itu melawan Tuhan dosanya. Amun lawan makhluk, nah minta ikhlas. Makanya bila bertamuan tuh kita minta rilalah aja kita. Bertamu lawan kawan bahari, minta rilalah aku lah habisakan kita bahari aja. Maka banyak hutang bahari. Habisakan kita bahari, habisakan janat gitu. Terus dia habisakan jangan berkisah seorang banyak hutang. Nah, sudah habis tadi ya enggak? Sudah berhabisan. Nah kayak itu tuh caranya. Berhabisan kita lah kita bila bertamu. Nah pertama itu taubat. Nah 1 sudah. Jangan hidup ini kada berpikir hendak bertaubat siang dan malam, pagi dan sore, hendak guring bertaubat dulu kita. Bangun guring bertaubat dulu, hendak sembahyang bertaubat dulu. Banyak dosa kita. Sebab dosa kita atau kita belum bertaubat, sembahyang kita tuh belum diterima Tuhan. Hendak sembahyang, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Hendak mengaji Quran, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Hendak apa aja amal ibadah kita, posisikan kita dulu di dalam orang yang sudah bertaubat. At-taibu habibullah. Orang yang bertaubat jadi kekasih Allah. Menjadi kekasih Allah, apapun yang digawinya diterima Tuhan. Maksudnya yang ibadah ini nah diterima Tuhan karena kita posisinya jadi kekasih Tuhan sudah. Nah, 1. Yang kedua, disuruh kita membujurakan niat di dalam beribadah. Nah, 2. Wajib hafal nih, hendak untung tuh. Membujurakan niat di dalam ibadah kita. Namun niat kita masih belum bujur, masih tersarikat, masih syirik, masih bercabang niat kita. Arti syirik tuh tak cabang 2, tak cabang 3. Niat beribadah tuh 1 aja. Kalau dibahasakan ke bahasa Arab, lillahi ta'ala. Kalau dibahasakan ke bahasa kita, semata-mata karena disuruh Allah. Atau semata-mata karena menjunjung perintah Allah. Nah, atau semata-mata karena mengharap ridha Allah. Atau supaya Allah senang lawan aku. Nah itu aja niatnya. Kita beribadah 24 jam mulai bangun guring sampai guring. Nah apa niat kita beribadah? Itu aja. Amun kita campuri sembahyang subuh nih, kita campuri lawan kepentingan dunia. Nah berarti neranya tersarikati. Ujar orang bahari itu tersarikati. Cabang syirik di dalam niat. Cabang. Nah jadi kita apalagi sudah umur 99 esok mati. Sudah loh nih.
Artinya parak bener sudah. Ay sehari bareng kita nah, itu kan mati nih. Sehari bareng yang niat bujur-bujur lillahi ta'ala. Masalahnya kan 99 tahun yang lalu niat bercampur terus sudah. Sehari bareng niat kita yang lillahi ta'ala. Siapa tahu hari ini kita mati. Yang semata-mata aku menggawe ini bukan karena dorongan nafsuku, bukan karena kepentingan duniaku. Kalau orang wali bukan karena kepentingan akhiratku, itu orang wali. Kalau kita marah dulu ya kalau jangan karena kepentingan dunia, jangan karena kepentingan nafsu. Marah dulu supaya lapas sisa kubur, marah dulu karena surga, marah dulu kayak itu. Ini kita belum tingkatannya ke wali ya kalau. Menwali itu bukan karena urusan duniaku, bukan karena urusan kenyamanan di akhiratku, semata-mata aku menggawi menyembah Allah beribadah, memang karena Allah yang menyuruh titik. Nah, itu orang wali mengkawan itu alhamdulillah ya. Bisa bakar amat kena hidup-hidup. Nah, 1, 2 sudah. Yang ketiga, ibadah yang kita laksanakan ini diusahakan, diperjuangkan supaya sah. Niatnya bujur ya karena Allah Ta'ala. Cuma baudunya siku kada basah. Berat baudu tuh siku kada basah. Ibarat sembahyang kada ada batu maknina. Oh. Tapi bujur ya Allah, karena pian menyuruh aja. Dilihat Tuhan, malaikat melihat juga sembahyangnya. Bungul orang aja Tuhan. Sembahyangnya kada pas. Nah, mau niat bujur kita yang kita tuju karena Allah sudah. Nah, bujur akan naik gawin kita nih. Baudunya bujur, belajar supaya bujur. Fikih sudah ada. Sembahyangnya bujur dan kayak ini. Jangan kita umpatan. Harus kita yang paham. Makanya fikih itu, arti fikih itu paham. Paham galawan gawian kita. Ini yang wajib gawiannya, ini yang sunat. Bisa kita membedakan dan kayak apa caranya kita paham. Itu disebut fikih. Mungkin kita masih umpatan, dianyar belum fikih lagi. Nah, membujurakan gawian setelah niat kita bujur menuju Allah, mengharap ridha Allah. Nah, ini yang ketiga. Amun gawian kita sudah bujur, arti bujur ini pas sesuai syarat dan rukun. Pas sesuai syarat dan rukun, niatnya bujur waktu menggawi, taubatnya sudah ada. Itulah yang disebut waman yatawakkal 'alallah. Orang itu sudah bujur-bujur menyerahkan dirinya lawan Tuhan. Maka mun kaya itu bahwa hasbuh, Allah yang membimbinginya kina. Allah yang membimbinginya kina. Nah, sekarang bimbingan Allah itu lawan kita, lawan orang yang sudah mau melaksanakan yang 3 ini. Ada 4 bimbingan Allah Ta'ala secara umum. Maka bimbingan Allah ini menuju kepada kesempurnaan iman kita. Jadi iman kita ini makin batuha, makin disempurnakan oleh Tuhan. Makin kuat, makin tarang iman kita lawan Tuhan. Kenapa? Tuhan pang yang atur nih Tuhan. Kenapa Tuhan matur? Kita minta bimbing. Karena kita minta bimbing, kita sudah menyetel. Ya kalau yang 3 tadi. Apalagi yang 3 tadi lah. Sudah diingat nih. Nah, ya Allah, bertaubat, membujurakan niat, membujurakan gawian supaya sah gawian kita nih 3 nih toh. Maka dalam bimbingan Allah Ta'ala kita. Nah, maka bila sudah bahwa hasbuh, aku yang membimbing ya Tuhan, ku atur kehidupannya. Nah, maka waktu Allah mendatangkan kepada kita nikmat-nikmatnya, hati kita ini diatur Tuhan berdahulu, dijadikan hati kita hati yang bersyukur. Waktu datang nikmat, kita ini bersyukur lawan Tuhan. Jadi bersyukur itu sebenarnya kita ini bukan datang dari kita, Allah yang maulah nih tuh. Kita ini mulai bahari, wah ini sampai ke ina la haula wala quwata. Kadang kalau jadi orang bersyukur, maka ada Tuhan yang menyediakan. Kayak apa caranya supaya Tuhan ini mau menyediakan syukur di hati kita? Kita minta bimbing lawan sidin. Amun sidin mau membimbing kita, waktu sidin tuh hendak menjulung ini belum lagi menjulung nikmat. Sudah dijadikan hati kita orang yang bersyukur. Pas datang nikmat, apa ada pian? Alhamdulillah ya pian. Pian laksanakan tuh rukun-rukun syukur. Pian bawa ibadah, pian bawa menuntut ilmu. Yang rejeki pian yang datang kepada pian nih. Pian berbari-bari pamurah. Kenapa bisa nang kayak itu? Tuhan betulung. Kenapa Tuhan betulung? Ya Tuhan ini dalam bimbinganku orang ini. Nah, 1. Apabila Allah Ta'ala menjulungi kita, hendak menjulungi musibah. Kan hidup kita ini kan bang nyaman terus ya kalau ada kalanya Tuhan menjulungi musibah. Belum lagi musibah datang, hati kita sudah dihendaki Tuhan sabar. Kalau kita sabar, aja kada apa aja kita.
Ada hikmahnya nih jadi kita. Ganal hikmahnya nih jadi kita. Nah, kawan yang itu siapa yang menolongi? Allah. Mun Allah kada kau menolongi pian yang amuk tuh beti lambung. Begetar aras. Dia kesarikan. Ada juga yang sarik, ada juga yang menangis karena musibah, ada juga yang siup. Kada tahan menyandang. Padahal sebenarnya bukan musibah yang ganal, kitanya yang kada dibimbing Tuhan. Kita kada dibimbing Tuhan. Kenapa kita dilihatakan Tuhan? Kada diadak di hati kita sabar oleh Allah Ta'ala. Kita kada minta aturakan Tuhan. Kada minta bimbingan lawan Tuhan. Ya Tuhan nyawa, pina bisa-bisa. Ayo aja aku serahkan lawan nafsu nyawa. Iya, kada sabar tuh. Kita ini kenapa kada sabar? Kita dibimbing nafsu kita. Kada dibimbing Allah Ta'ala. Nah, datang hari ini cagar datang musibah ke kita. Nah, padahal musibah tuh sakilo lagi jaraknya ke kita. Sudah ada sabar di hati kita nih. Ya Tuhan, tenang aja lah. Di hati nyawa sudah ada sabar. Biar kayak musibah datang, sabar sudah ada betungguan. Apalagi naran pengen berganti sudah Muhammad sabar. Ada betah lagi. Nah, bimbingan Allah yang ketiga. Ada kalanya kita tadi ditakdirkan oleh Allah Ta'ala dalam keadaan berbuat taat. Belum berbuat taat, pian sudah gembira lawan Allah. Yang pian lihati seluruhnya kebaikan Allah. Waktu taat, makinnya pian melihat bahwa yang baik itu Allah. Nah, kenapa bisa kayak itu ya? Kawam suhudul minnah nih. Memandang kebaikan Allah, memandang anugerah Allah. Orang bimbingan bangsa kalinya. Nah, orang dalam nih kita, orang parak kawai. Jadi bila kita berbuat taat, hati kita terjaga dari sifat ujub, dari sifat sombong, dari sifat riya. Dibimbing Allah. Nah, yang kita ditakdirkan oleh Allah memang tulisannya kita tuh tergelincir dalam kemaksiatan, itu memang takdir Tuhan juga, khairihi wa syarrihi. Tapi karena kita dibimbing Tuhan, kita ini sudah bertungguan di hati katuju bertaubat. Datang maksiat, segera kita bertaubat. Maka maksiat yang ditakdirkan Allah ke kita ini menjadi sarana untuk menambah bahwa kita ini makin berparak lawan Tuhan. Kada gampang-gampang. Datang nikmat bertambah kita parak lawan Tuhan. Datang musibah bertambah parak lawan Tuhan. Datang ibadah bertambah parak lawan Tuhan. Datang maksiat bertambah parak lawan Tuhan. Inilah orang yang disebut ahlullah dalam bimbingan Allah. Nah, itu hasil buah narannya. Maka itu. Nah, yang kita pikirkan ini supaya kayak itu. Kayak apa caranya? Nah, kayak tadi ya, jangan kada ingat dalam sehari semalam bertaubat dengan Tuhan. Pagi, sore, siang, dan malam. Nah, bujurakan, periksa hati. Aku nih tadi mengaji, apa kadang niat kok? Aku tidak baca Yasin, apa kadang niat kok? Oh, hendak lakas balaki. Ya, nah, bertambah lah kok tuh. Lakas balaki misal. Atau hendak menambah ini, menambah itu, yang urusan keduniaan nih. Nah, berarti kita cabang narannya tuh. Padahal urusan dunia ini kita cukup taslim aja lawan Tuhan. Taslim, tafwid, arti taslim itu ya Allah. Nah, ulun menganggap urusan dunia ini pengaturan pian yang terbaik sudah. Piannya sudah yang mengatur. Nah, taslim narnya. Ada usah kita model kayak berencana. Banyak rencana tuh kada usah. Mau nak berencana juga pang. Nah, diputingi. Ada kelanjutannya, jangan titik. Jangan untuk hananya isuk ini titik. Yang kadalah aja. Nah, itu salah tuh. Itu kada taslim lawan Tuhan, cakah narannya. Mun handak juga nang kaya itu umat insyaallah wa bihaulihi wa quwatihi. Nah, maka tetap dihukumi taslim lawan Tuhan. Wallahu a'lam. Kita baca ratib dulu. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه إلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس الراتب وشيخ علي بن عبد الله ورسول إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن عبد الله العنقاص رسولهم وبرائهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين
يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حمله على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الفاتحة لروح سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وإلى روح سيدنا أبراهيم المقدم محمد بن أبي بعلبه وسوله وفروعه وذوي الحقوق عليه أجمعين وإلى روح سيدنا وبركة الصحيح الرتب قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاصم إلى روح السيح علي بن عبد الله برسوم إلى روح سيدنا حبيب أحمد بن أبي حسن بن عبد الله العطاص وسولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين الدنيا والآخرة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم